The first cantor that we will be listening to this evening, the first performer, the first artist, Cantor Moshe Erlich, who is the cantor of Congregation Beth Sholom of Lawrence. He recently arrived there 42 years ago. He is a musmach of Yeshiva Torah Vadas, and he is a Maggid Shiur on Daf Yomi tapes. He teaches not only through his speaking voice, but through his singing voice as well. He is an honorary president of our organization, the Cantorial Council of America, and is a leader in the religious Zionist Mizrahi B'nai Akiva movement. He has recorded an album, Echoes Past and Present. It is my pleasure and my privilege to introduce to you the first of our outstanding artists this evening, Cantor Moshe Erlich. Thank you very much for that very fine introduction. The selection that I'll be singing to you, the first selection, is related to Yerushalayim in a most direct way. The selection is called Der Becher. It is written by Golub. It's a very classic Yiddish number in which there is a dialogue. A dialogue between a child and his mother. The child is asking, isn't it true what Zayda has told me, that Mashiach, the ultimate of Yerushalayim, the ultimate of Jerusalem, will come when the tears of the sufferings of the Jewish people will fill the becher, the cup. The becher, and it is always a distinct pleasure to be accompanied by the dean of the musicologists, accompanist, Danny Gildar. Danny, דאָס אמת, וואָס עס האָט מיר דערציילט דער זיידע, אַז אין הימל דאָרט פאַר גאָט, אַז פאַר גאָט דאָרט שטייט אַ בעכער. ווען מיר קוועלן זיך דאָרט שווער, האָט דער גרויסער גאָט רחמנות. Los in Kost allein a Träer. Es in dem Ach, Mamme, Mamme, is euch Hermes, is euch sicher, als Moschiach, er wird kommen, Das Kind erklärt sich, ward dabei traurig still. Fragt er noch, ob er Mamme, Mamme, wird der Becher sein, scheune voll. Thank אן א סוף, ווי לאנג מיר ליידן שוין אין גלות, און ער וויל שוין ענטפאלן אין דעם ערשט טריקן נאך די יארן אין דעם בעכער אויס די טרערן. און צרודערט בלייבט די מוטער איבערן פרומען קינד געבויגן. און עס ציטערן די ברעמען פון דער מוטערס פייכטע אויגן. אלע טרערן, צוויי בריליאנטן אויף דעם קינדס פארקלערטן שטערן. גאט אין הימל, האב רחמנות, לאז אין.